Era ko ile turabana ekero mwana akure ekegwerere iyo ko igwana gira dama iraika yachirari ngibona bukwana igomwa akorire mbere mu mwaro sirabona mwacha mutimoke ekyara moigwete buna moigwete nabereigo iraika yachirari bona ntagetori eria samari goma indio montago chaka como manyawiwe mokungu bwe bwaterania omanya gosoko na konyundo monoye oye tondo kera mojari erinde wabana gokwanya kana ko sekara gago kanyure to manu ekyara manyinga kabone diga kyarenge ekyana kaya kangiti o kumira rekara kara kini kya manyanga gento kya mondo kwana no nakirende kyaba ayo ngiti bwaruete mokumu nare we bwatera netia kera to gataba makira doro na kinagata ndibagenda ko kyaria ara to mwana bwegeri gune bukatina saro buna enenete ara to mwana bwegeri wa Deuteronomy okoiranerera kwa machiko mondo naro muzabekana abwate kyate kisaine ko gata kotera liwa lakini abegete matigaba na kotera tata njeronda abo rese ni gere nyansu na yeteka rakuruzo wigitori egere abera abori swali unaiguli libabo lia sere tio taba sa ko iro mwana sa ko bera oyo no tara mwana tuwa saberaga o lidia tuwa mo sabera esa batego tio taka kolata sa tano chize kya matangazo o mwana na kie virangara livia ye vinene ara ko batenga genda ko kyari o dema amu tinko ga danje ayo bajando yo ruete okungo na bwe bwatera nyara ta ko ta jatti no nyene litukelimo kwa hiyo wadalama maki hadi ngo yukidani dini ko yuna nyi uwete yani ngo ozema kinga bana kibereta obera nkimiti nyikianda na yengo so batoro dorema omwana oyo kwaletire era na jaje tini ngolio kasoma sabuli ya 51 ibungo vitano noyo ondai gora 58 ibungo vitatu waka vitano ndio mondako chaka gokorekana tano ego tebaiga Loranche igona arengo munyabibe ekero baba bogore tio borito inde moigo to mondako chake bibe ekera bogoirie ekera enda na yako chake bibe ingokorera chake bibe oyo mobogoreti na kia karotoko teba kira dorori na kidagate kira dorori ne miake siro baketato oge no erinda bali kuba kuna bateria miti ayuma miti ayuma Mungu ni upendo, maua ya ina. Ama mana yona ro mwando ya bwezi lako na batera ligwa. Elindo koiworwa, agenda kuna batera ligwa. Nakia para marikate ama machika yako bali tukolialero. Mwana moko na koyaira derera. Ekero boy karasete, ekero morase jisabari. Tabo icha waswa kwegererese ni no mwana takere koirukira dorori ekero mwana tari kwanja abana bande ekero atanjo motiho iho akobero koma ko denga yani tingo ara ko kotene ni gungo ikaransikwa tingo ara ko kotene ni gungo ikaransikwa na aja ko ikasa ko kotene ninka wajiga iga bari mubana nyawo kotene bago ikaransi ngo kotene ni arenka omo endete buno muzikali kai marikao tamara keradio mwana bwatie njerago kinakara make akaba mako tutali okaraki kana kuewa ngolio na masoma bibitie tieri bas 3 and 4 wote wako nyote kunyaro wote chora kama okay achori abakolia mabe ni ngoba sirete ko rukina chiaba ngina abanyabolibo
Moroja bantu bali basomera to bolimo. Bakora te tigiri bolimo. Indi bako chako bolimo. Okungwa bwatera ndio magatanga nyigwete ngo modale ko nge virusi ibe. Mwana banale ko iguya. Ngoma ete bana banane ngo ko ranga na bore. Yani na boko reka kaneti. Aye. Ebiru ngaibi go jakera. Iga. Ono para tige to kere pigwa kerete. Getine te kiza chance. Una como ina ngoma ete tinyigwete bana nyigwete. Aso mere to bolimo. Egia parada na kera kiya so mere bolimo. Bono kere piwa. Na no so bego jinse, eba te aba karaje benjiri kere Qur'ani. Awezi zikia. Igati jeta mato. Muna li rubiriti jeta mato tiri baise ko hulio gilia banyamosira. Rakia baro ko boda te aba yani igai ni neta to kagane ni tiri rubirire neta makengo ochi. Bono mwana agosale katabo boiki. Omwana emwelyo korana go kinanero. Igo ya rura semina. Enjera kanyabo BF wana nero mwana go kina. Abana bande bali kuna bana kura ibude bako tangaza eri abana bajeje abutamu. Mwaba ibali kwanera abana bakwanera batika ko samba kisukuru. Kwabo sema ki egere keranya bia sirire ko ruomo chie aya manyango mochi obagaire oruro para. Ingaya mangana yale emera kanishuru na tise yugo ko na bitaro. Oli aso. Baranganya Ekeranya Betran pasfitin Ekeranya na ako tokanya na soko rongeja Ekeranya na ako tokanya na soko rongeja Niwa bikorento bongaini Kulendo mwana ogotikwa korabu nanjete Nikakora terangi nogo soku Iwa Omwana wako na gokinaro moke Noembue koroseriwa Wano omwana noare Onaliringa ayo maganyo moja kwa mosaba kibesa ende twagora kende bano mwana mudogo gaade ngana ngongeleja tinkorama agaitiaka omona mirozara murama nano makungu nala kunya kamatena dadi gakingo chanduro mogeni gakidadingo chanduro mogeni gakibona yesi inuna baba kare banga bunoyo ya oyo muwana moroliri Jai, omwana wote mabakosa liyegento kwa matengerete. Mamu tigango saliyegente kyo. Mamu tiga korua mesoli ne kabatigoro. Mamu gakinko yeyore tamosi. Mamu anera kolina omario kune tamosi puru inse. Ima bono inago kani. Isaracha Kada mamu mabio jake kende O jake kende o tiga keri Ekiagero yote abanga tiga isaracha tari mogambi Erinde mami naende mamu o jake kende O ruarora kamadai Naende wajakire Tiga isaracha O mwana madanga kangota motereti Wana katiyo mwana, nomo kungoyo, ni ngomo gambi. Omwana ogotigwo korabu nanjete. Akore tangi nomo soku. Abana ba okwana ko ba ki indicator yoma. Kita ya jiji ko ya sega. Ekere ko na go chimosio, ya umere go sene pamu, ige ko ki ere maera to obateki, omo jana no kore teki. Yani ya bana ba o babu ati indicator. Iyo karanze tenku mamioro mogani, iyo merete ko abia mogani oko uro monu otaboki. Ane kwa matigero otaboki na kwa ku yo story ende. O karanze te mogani ono te ke to mongainake, egera chiera, o mwana na ro ko mainora, o ko maino mogani. Yani ko mwana yo mogani oro kamba ni tole ne. O ko chikwa kegen. Akaba katanga ini, akane kale moina, akane kale mawa, na kala tiga ya dana ngoko watia. Nano maana nilikuwa ikaransi kwa ikile kwa ikaransi liga, naenda kwa nyana kala kwa kama kuteka. Kila chini
Kemi bagagnaye okwambwatia injuma no ocha yani abana bako bamberete kwa bakasi wade birogo kwa babangecha kogenda cha ebirika amanyero wetu oligere ligo koligere ga digamo agenda gochiaria nana lora batanga bana yende ngamba beka bekere iga eyinde banyu njaka okore mirimo ote nakuto okoligeri abone akonda kwagenda akoligeri ona goma nyakana ke nyoro na wakwenda keramensia ke ganikia yokwara ndana gendoki na muaye omwana mawaro kie indiketa yani moligana kyo poligana liweka iga osansi danger omanyama ambulance yo morwaire mogoratie eise konyore chabu morwaire oida okoraki yani yaja akorake wana kiwatike una toma yeto urukoruka ne kanisa nabo wana komile kakoruma ega tiri baka bosio oi kaje seje emetambe yebe kire omusa ekera musiro ko jigokani wa ora morio komokani nane noro ko nakusuma libune to yebe kire mesa iguleta bwati bamba yani toro chinga mwana inko gosare omwana oyo ni kama runinga ya bure ya kanisa yako wao genda nane to kumeti koma sokete buya na ene na karabu kare bato batajo aleta bana ate bono kwa baleta ile discipline ojo bwana ngoma ale kanisa ina jinzike ekyala bana bata kirio aye ababana baikaraze te bari bana omwana ogoti wo karabu nanjete iga karandera ngina gentoki abana bane bature ni bombe akora mama gen ekyagera idungina na isaba kumugamba adama ya bakia bangona barori kokeru na maragi mor kokeru wanye kora musol keru na maragi mor tena ro iteto mo muroli woyo ne mate nana gaita ngina biara nana iteto ma ba kora omwana ne sponge mama aka moito poco de terrena seguro asa maji itegete njaka moito ba okora omwata manganaria ekera bwatire yaji yabe batie bekeru woja mami bagera bare bangana ko ka mami eje sio libyo monto mwabwakire ga osinyuma bwa eta rama bwakire wana ligamo swaiga mongiro bo ngoyo osema mara yori itato kirigiti ekyagera na igungi noko bamba kwa magoma badani akarogikali wana omongiro lyo tiranga imogora nyoko bako nyugwa marogie eretio igonza ketema na marogie TV oruwa kolege ogenda lyo te baba tarura igonwa mukutano tarura emergency very good emergency wana basi yabangena dokiamba basoka rokere buwango ikeire igonta ketenya kyobo kungwa abaro yobwa kona gokwana oba maana bakoreteki na eno maete akoira no te abanga ni siku 3 na ukweli ni siku 3 monge no yobwa ngire nko ngitale barabwesani eyo ngorura batukalenga atato erinde kwara lega kone kamwana kalikani ntukuruo ukigobana katale kora arwara baki meza jambo lede ndale bataya ejine gitari jambo konya wana no buwa inkikebe mana ekwa madara tingori no marogi wono tibitisa yana babol oranyore message yerikire go chinsema nywa bulisimu di ngana ko ni family tayo ina mpesa wana yende ga ko ni family ngaki ngana liyo ko na watoro marogi obo mana marogi bokara taki second kings orwati ya kabere ibere mungu ikomera kiana oike tu aroma kana buelisha second kings very good wakonyoki kunyara bote no botika ya te beterreti kama kama okay mama abantu bomo chioria bagate bielisha omo chioyoro no muya kuna yo maneno itoyoroche kurenda majaleo namabe erira bari enseye eriki gakaba ngo jiso waso mantu anditirate abatoboika Elisha akabatebya indetere Tetera
Ebakuri enya. Obe ko monyo. Nere ya bagina bakana basa bwa masabo. Ngore to monyo otali kolierwa. Koza barataliba. Baya masabo taraja yo monyo. Akayereta. Eria akagenda asenso kwa ya mate. Akaitero monyo oria. Aroro. Agateba. Ayanaro manene atebire. Naweni dia machaya. Kurwa bono. Nakogenderera. Amakweli gotokwama. Amageri wa. Amakweli gotokwama amarandi. Amarandi amaroro. Ikorwa asa machaya. Ewo chinze. Asa yo amatari akagweni kwa. Akagenderera kaba amaya. Goikarero ikabuna erisha tebe. Ewo chinze. Akarwara ra. Wana ururo ogweni yenseria wana kogenda kare. Akagenda Beteli. Ekera soro genda kogenda. Abana bamurabake. Bagasoka korwa somochi. Bakamasekereria. Bagakeriogi. Bagateba. Tira mocha. Ayenyaisio. Tira mocha. Ayenyaisio. Erikige kama. Ola nabo tabukirito ana bwana. Elisa keonchora. Ekera arote akabaragereria. Ekera barote akabaragereria. Aserieta yo manene. Ejitubu. Ibere. Chiaberi chigasoka. Haleluya. Umuntu atari kwegeria abana bahomuya. Chitubu ibere bachire tayari. Chigo bakende kios. Chigo soka kuruli nani. Naenda application ya kamera extend mungeke. Abangwana bari bari tuti magate tini. Totali ko enda yugoro, toko enda rugoro. Maite tawa kirira dia ka enda yugoro ya ka enda rugoro. Bona man ege toke ko kuara kingando omaji e bituru turu. Ege toke ko jikota ke sini ni kosono molisio teria. Akiyetu, oita igotora. Bona tali molisi rinde. Basi to jikota kene mangana taraja ga. Kare ko chia. Taraja nane muanjaja. Tokiare ngiye kanisa twakeweke kenyoro kiaranda basi toyo tokutageti akiyetu erinde basi toyo ndoeka maruse atebyo manene nyabera sena babachaire ogwanja kwa kale kase bali haleluya erinde bakore kabano bali wote abakiyetu kitubu chiazo kaiwe choka kiitaba boravo tu aba boravo tu barabi emejando yaro michinga chiabanzo bali bakanya dama akiyetu wana didia kori no marwaire bitina biarwa didia kori bitina o moise kasariwa didia moise kasariwe o mamuroto mamoka hewo jisobo didia kori rayo ama kweli amoromia ama muravoti tu bakarewa tajaga kama ligada ama ninjua sende to amera na kia ko la doubt ekera ko nyorosa ura seri kura era kama kora tikende bakaliria baba tabanya ki okiota komo kora kote gara iri o batabinga muaku magutonya sae kaliko ruendo ki kiara erindo butora makoma buyama o batanga sera manale kotaka woita ayakanga toyo marikate banga saura katebanga nuche gonkuna bakora no muntu bebe oyi botali na komocha ora ya buza bana bao Walei, yani muno mata korgeita, ikomo bagete rieta, una mosagoja, eba tenga sinire kasia, eba para traer bot. Oh yes, oh my.
sigukere kogenderera tuli abantu bari batari gwaka abana babe biranya baba jama nonyene serikali yakana ekindara amanyangeringa inkitogwete kubwatia nebuku iwa melagani 23 mungu 13 na 14 kyamarikawa teba mongena noaro mojo korako motamera omogachairongo muri nyamau riba bangi nako liyo mwana mochwate biranye tiagara ngosire omadanga yayataramiya pamoja nyetina amara nkiakora eliyo mwana ole irongo omongino tako gachinya ngau irongo nere takire kugachiwirongo taliyo mwana omwana naende karasa rekire omongino nena mabonyo watange nebisa kwibire bikagwete sa bangina Pasal mamore gosem kora aros mure gete. To baisa go dia koronge yo mano. Kora mwake keranya. Tai go chamo kwa. Kora mwake keranya. Igora tori, ariera, igora tori, yeri ngobi. Very good. Igora tori yo mabwa ya kurwa saba kure. Ekiagera goko na komo junior igako manyanga ya na magoso goko na komo junior o manyaga moe abaibori bare banje tako gano nyore byane bibike bibitara mainia anyore se bikora osisike yabo byarugire niribiko agano mokima o manyako ibokinga rata kuchaba kona kotiringa change keke kwaneko kano mate kuesibia oruotu kudago chiaria o kamara kama tenganta gete goko manene ete goko manene oche kotorugera ngaibona goja gokorugera ekiagera saja akere buraki tisi ingale kwatu kuzisuguri ene jisani kwanya mwana rosiri korokoronko gandiale wana wako yandiko chiaria wamenya komoura wakora chinko nanda zamanota mali batenya kwale kaliko arepo makoma tengante gete kaocha korentereba ingendo kiago ja koyandinga monya kwatikilo bateramo bahasa jakira iwa abana bale bali bakara sikujitoi gose kitoi kirito okogora omwana arete toi aye bwale lye kero iwo akwata kwaruta go chisiko jaye nyora siko to ojigo se mwana yani wotaka to mwana yarenga ali muno korengeri omongero yama omwana ya bwate toi akaleka go chimogondo nera akairo yoye babo ikamogondo akale omwana akagenda kolema gakona kolema akaiwa mwana okolera agaja akanyora akakase toyoye arro mam ayoro mutindi ngakibanoiga akamuraga toiga lya karuta gochiroche akamenya kumwanga no mwana na kale ndole ndali yegentege reta hapa karuta gochiroche roche rwarengange mwana oli agatiga gatigorore it is tit for tat mwana kaongi mwana elinde lya kare lyo mwana kagenda kolema akagenda ona kabwata lile maleno mwana gakirete akakaga mwana gakirete kumba gakungu kalina kala kuoka imo kio mwana oliole ngalia na kala kukaru tagochiroje se kala abana bako bachiwa bano mongino ole miro sire moja kale ara kona ki ka mai kwa ilo mwana nari tabajaye ze kwaru taya ne ngomoro joro na magoso igwa munoro chengo mwana oliole moya no muya manyama naka mongina kana kala kwa kana kakaye abakaroje mano mwana okoleteki ole moyo wakonyora kale ligurere aye kabisi omongina ndega ndelete kona kogoso mwana oye anako magosa ina maudere isiko esese mokolobere o chikogenda anyara sese teriani itukali mabakaya ndaroje ekengina nongera no makeba no mongina nale nenyongo bakaikaroje bakaikakala tira baike bara asiyata na negatiga ene kana ngumbu ene kana ngumbwa okay komongino yabana moke agatigo mongino manana agatangana akara kamaka manda litinge yo ngibakara yo mongina roka agajaroka ejongo bana ya kamara motu nyongo kabuse diriya buse bana ngojo kale naki ngaje ngiti yalenge diriya yo kanga sanje na bongo jaroka igo ye kioko kora na tio mwana ako kora ki ako muatia no ako na koibera koru bono na to moriania ako tabio mwana ngabona to mori nyarebe ayo eto ga ndako chimondo ekero kwa goriro etera no gorota kora mbukioro nyogo simekaso mwana Onora ne dogona como toma makabeso kwa na kama age ndago ne linde kashi igago kino manyetenge bintu bigo kabeswa kogora bakora tiki na wewe tabu yeko ko matiti space dikaya bateba
akorigereria orora ekiana kego chigoja nkiabuga na kila kige komurwezi chingeni kwa mwaka hii kama ngako yare chingeni ngairenda goja kumanyira geta boke ko danga mareta goja suri matebi ngabono le maga le mange na sindi na endirigire libuna ngokora akora korarose abe kobo kombense oji bana konyaro orusi die bisije byeji nyani otumirinse kwa makomodo mungoyo nayo goja koronga abuame kwa mwaka otiganga abantu rende gose ogwakugura kuno kwa bana nane mambyuirora gedabengera tabanga moiro matebi ngorono chinyanyiriye ngabuye noroje bizije bigwasa lya na bibigoja kwa meba lirika wana tigatonyeganye erinde goja kobarira oje turusia tobeke chingeni erindo tige bisija kabibarire mosaja no aro tari kora bioro bako agana tari kora bioro bako omo murogo kinera na bioro bako dakia kora ko nyara basaba mura amo soka kurue sai batatu kanu manyana bio tugete chingiti monyansi moria lakini kabegete sabushuta atabeka na definity yo kanganda ruwa moira ni bana matawe na ngegento na tege kurwa yao tema musori wana naikira bakoraki ozi ni watema na nyana sembo tajataka ya diki ekiagere keraso akaga takereria wana hande ko moira ni yore ibaga manyanga limiria erire ngaya rojenete ekarare ko kunomo yo omosaja are ko madenga tigomo ita konyenya tigomo ita konyenya ongo chigo chaka ngakora biare na magokabere ngekeranya erinda kamanyanga biashara byakora bia mbikora tiki aya ramuno wakoro mwana wakine asembwe gwenerete bogasonkora toleka iseke bakini kumatakatake kigego chikiaba ekera muraba kini kumatakatake kigego chikiaba igore bono nare kora kwanera abana boka erinde mogasonkwanera abasae waro nae kana kora ngari ngaki anenare na gosete ndari gokora bune okubani kwa Nyasaye kore nae kero togo tebe keranya igontora amini ngwa mwana kogosa omuite bune ngombe yani omodago jari yare no bororo oako mwana limo orwaso ako moitorora amaji nae ndi elio no moshiriki o jaga igaga togo tera korangeri wa kore korwa mose ata watenga wana pole insi nabiri ayana alali ngamba kweli yaye do mana alali ngamba kweli yaye ato otuke kerane to tige tini mana to korareki ekiagara tari gochi ngayochi ndogoro ono ngato tuke kera yekina nayo mate mura muraje ukwana na Nyasaye ngaba ngira wo discipline yo mwana takwe bisa ibe ya bana wo discipline yo magaka yani mwana ko kama mami maraki omuntu tuara abana banga munaba iyo koyo maneno oyo ochikorigire lyo manene abora okiro oyo manene na romo kiro mono na abande bakobwatia igo manene nimo omosaje bwaga yori oro manene kiorenga ore koigorera royane bichuchu gaterene wainja mine ayagwa kagango ino mongongo erinde nande kwana gwetere siomochi na yaete ya yengeye na yaete tokonganya yokonya goetera koroche ese arera nerie nkoro oja ke sabari yo na sota riko ya etera asaba ndo bakamenyete baraire batimugete barigate abanga omwana ogotigwa korabuna njete igakana terangina gendo kieke igo mwana ode bwenzi okoro bievu urago bievu ayerige nyina ebyara ngina nero momogoreti no abokete na ene jinga kijinyinge igara kabera namo nangina wana tuwasabira otokonye elinde batugo chakoro gadoro yakubwatikana na mariko omaneno wanja kwa gukora kazi jinga chito ebyara abana na bwe kanisa yankyo wana kabama nangi watako yande meroberiende na kuo sabasi yeso yoro motorito